Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 14 tarík Septembor 2025, roibar. Rohingya National News RNN or torfóttu añí Abu Azzam Arkani. Tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar zoruri hóbor óilde, Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagiye Búsdongor elakat kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé aáza gorá óti, ek farattú arek farat zaa óti, rasta gáñçot zoruriya áñçat óti tamam cisor mazé pabonti lagai diyé. Fúañti aró Rohingya ókkolor góror dón doulot sóru saman ókkol dhahañti gorí, sur gorí, zobordosti lizargói. Héçe bútore goru sóoloti, saikel, ar endilla aró noó but, endilla aró zoruri saman ziínoré. Ar hás gorí 2025 Maricor mazé ze Rohingya ókkolore e zalem terrorist Mog bagiye nizor góttu farattú niyalaiyaré bilor mazé 60 fut adde 40 futor mazé bacá mariyaré tákibolla mojbur gorí félaiyé. Héçe aró er Mog bagir gáñthi kayem gorí raikké, ziíne Rohingya ókkolore endilla gorí pabonti di mojbur goríyaré raikké, ziín nizor zindigi gorá mojbur banaiyaré zulum goríbolla bóliyaré zoriya banai raikké. Hás gorí e zalem terrorist Mog bagiye banai diyé dé ULA komitiye zendilla mone hoó héndilla Rohingyar sáñte gorér. Ar tamam uñsol tokkar zeto dhilla solafira óti, aáza óti, héndilla fottí ekkán cis, oinno oinno dórmowala ziín, e Mog, Hindu, Borgua, aró oinno zat asé, iínolla furafuri asé, e sirif Rohingya zatire fottí tobkar nisor tobkar mazé héndilla halot banai raikké. Fottí zone zulum gorí fare dé héndilla, fottí zone gali guluc gorí fare dé héndilla, ar hár woktor mazé matáre nise gorí táka fore dé, áñça fore dé héndilla halotor mazé e zalem terrorist Mog bagiye ar ULA ye banai raikké dé yián elakar local report zana giyé. Yar fore arekkán zoruri hóbor, ehón e zalem terrorist Mog bagiye hás gorí Rohingya ókkolor sáñte hoto dhilla polotik ar hoto dhilla siyasi halat ókkol foida gorér. Goto 12 tarikor mazé ziyán Mongdur dhoóñr Jumar Mosjid accíl, yían goto 13 bosór lóti bon, takriban 2012 lóti aré. Acanokor mazé nuwa komiti uggúa banaiyaré 12 tarikor din e zalem terrorist Mog bagiye banai diyé dé ULA r endilla kessú membor ókkol aiyaré ar kessú Rohingyar ziín mustakil komitir membor hísafe noiya banaiyaré mosjid yíanoré nuwás foribólla dubara kúlibolla ijazot diyé. Motlob, 2012 8 tarík Junor mazé e Bormar zalem military council hókumote bon gorí félail dé Miyuma mosjid híyan takriban 200 bosór foijjonto furana Rohingyar tariki mosjid, ziyánoré duniyar tarikor mazé Muncíro mosjid hoi mochúr, 2 lombor Rekuwar Mongdur main townor mazé. E zalem terrorist Mog bagi hondilla zalemi kel kéladde híyan Rohingya ókkolottu buzíbolla asól kaháni ya cúru. E mosjid yían 8 tarík Jun 2012 mazé Tensingor hókumotor douror mazé bon gorí félail, zeéñtte 2012 mamela, 2012 jenosaidor woktor mazé. Yar fore 2024 8 tarík Disemboror mazé military council hókumote zibá Mongdur mazé zimmadar boro accíl, híte kúli dil. Kúli di baade Rohingya ókkole nuwás dua foijjíl ar azan dil. Yar fore military council zaigói mottor e zalem terrorist Mog bagiye dubara yó bon gorí félail. Motlob, zeéñtte zalem terrorist Mog bagiye Mongdur townottu ar townor atrafottú Rohingya ókkolore niyala félai fura Mongdur mazé Rohingya ókkolor uore nosol hoci jenosaid goijjé. Yar fore 8 mac foijjonto Rohingya ókkol oinno mikká fana loi táikkil, ziín IDP kemp ókkol Sorfoddi bilot Mongdur uttoror hissar mazé táikkil. Ar kessú Rohingya ókkol hijrot gorí Bangladecót aigiyói, ya Rengun aikka foruzu giyégoi. Baki manúic ziín accíl hín wafes 8 mac baade zaiyaré yó farar gór-duar iínor mazé zai faijjé, mogor mosjid ókkol, madrasa ókkol iínoré bondo gorí raikkíl. Acanokot e zalem terrorist Mog bagir komiti ULA ye fáisala loiyé dé, ehón manúic ókkolor dormiyanor mazé ador muhábbot ar duniyaittú kessú hálatoré bodolaibólla bóliyaré siyasi kel hísafe acanokot Rohingya ókkoloré dháki hás goríyaré uggúa komiti banaiyaré e Muncíro mosjid yíanoré dubara kúlibolla bóliyaré ijazot diyé ar kúlaiyó faiyé. Yíanor mazé elakar report mutabek mosjid kúli diyé Mog bagiye, yián thík asé, yiánor mazé ehteram gorá zar, mogor híyattu aró bicí ziín zoruri asé, híinoré yó Rohingyalla bóliyaré Mog bagiye zodi endilla kúli dedde, yá Ruáinggare hók dedde óile, yá Ruáinggalla bóliyaré bala insáf gorédde óile, yá buziyum de, e Mog bagiye asól Ruáingga ókkolóre yó decót táibolla bóliyaré, rakíbolla bóliyaré saár híyan. Yían óilde Ruáinggare ziín asól gór-duar ar endilla dón-sombottí foittó din lutmat gorí nizargói, ar endilla oinno oinno zulumot raikké, ek zagattú arek zagar mazé manúic ókkolóre zaito noder, ar bicí nisor manúic hísafe estemal gorér, fottí niyáice niyáice kotole am zulum gorér, dóri nizargói ilzam der, iín beggúnoré rukíbolla zorurot óiye dé hén hoiyó elakar local report Mongdu Daily News ot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Rengunor mazé 170 biliyon thiañr tablet yaba dóra foijjé dé héçe, e manúic takriban 16 zon foijjonto gireftar goijjé, héçe bútore tin zon e zalem terrorist Mog bagir manúic ar Mog bagilla ham gorédde héndilla asé, ziínor uore aró oinno oinno nicár kimoti powdar dabai ókkol asé, ziínore IS hoó. Héndilla ziín dóra foijjé dé manúic ókkol asé muktolif town ókkolor, ar dóra foijjé dé zaga yó muktolif townottú, beggúlun mujuma milaiyaré takriban uggúa mustokil guruf zibá dabai tablet yaba hín Malaysia mazé feçádde héndilla. Hotá óiye dé zoruri. Ehón e zalem terrorist Mog bagiye Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre kotole am zulum gorí ar Ruáingga ókkolóttu zeto dhilla lutmat gorá óiti Arkanoré Ruáingga sára Mog dec banaibólla tamam bol, taakot, beggúlun yaba tablet ar zeto dhilla hóraf ham ókkol asé, iín beggúlunor mazé Mog bagir ala dorojar ziín zimmadar ókkol asé, hítarar mustokil nam geram loiyaré faiyé ham iínot sáñt asé dé híyan fúañti fúañti ziín endilla adom códori smuggling gorédde, endilla Mog bagi ókkol asé, Mog bagir dalal ókkol asé, iíne yó ham híyanot furafuri sáñt, ziín Mog bagir membar tin zon dóra foijjé, kulahale ham iín gorédde hén hoiyó hóborot leikké dé ettú zana giyé. Matlab, Ruáingga ókkolóre Arkanottú niyalai féladde e dhái ibáye dé híyano hóborot leikké. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Ruáinggar somajor bútore aijja hoddin lóti óiye dé Bangladecor muhajirin Ruáingga kemor mazé, yían eddá hottú bicí boro afsus ar eddá hottú yíanor mazé faida kessú óileyo mogor bicí bári nuksanó ar bicí nakis cóñço hamó, ziyánor zoriya Ruáinggar ijjotolla yó homi ar ducmon ókkolóre ducmoni goríbolla yó mouka diya hammán bicí behétor bála Islamor ekkán rokunor bútore, mogor torika bec kom óne, torika golot óne, aijja eto boro nuksanor mukamuki ówa forer. Hodún bicí normal maincólla, matlab, ítarar nam loti uzu bana fore dé héndilla honó hásiyot sára ar bicí simpol ekkán mamlar uore eto boro boro ala dorojar hásti ókkol, hás gorí alem ulama, muhaddes, mufti, ulama ókkol, ziíne ekkán program goijjé, program híyan endilla ekkán hálot foida ói giyé goi dé, mamla híyan international media ókkolor mazé foijjonto daházar ehón. Daházar dé daházar, bicí dhoilla tonkit ókkol, bicí dhoilla mone hoódde héndilla mon góthok mon zakka hotá ókkol lekédde asé. Ziínoré torjuma goillé hámicár dhoilla hodún manúic ziín Arkanor mazé nizor koumor hókolla, Arkanor wotónor azadilla bóliyaré jan kurban gorér Ruáinggar freedom fighter, tarár namor uore yó endilla blame gorér, ar tarár namor uore yó manúic iín ziíne waz goijjé, híin hítarar membar, ar tarár híssa hámica lotiyaré Ruáingga koumor bútore hítara iín gorí aiyér hén hoiyaré ducmonoré mouka gorí diya fán óiye, ziínor difálla bóli e nosiyótor mehfel ibá goijjé hén hoiyaré international media ókkolot foijjonto lekédde asé. Yían ekkán boro nuksani. Ar eddá hottú hodún simpol manúic ziínor honó oukat nái, híinolla bóliyaré eto boro mehfel program goríyaré duniyaré dahón, yían ekkáno bicí báfa foredé mamala hén hoiyó blame gorédde asé. Ar kessú endilla nami dami manúic ókkolé comment gorédde, yían ettirín mosola yíanolla bóliyaré eto boro hángama gorí faijjé dé óile, ziín ziín somajor mazé najaisi hárami ham ókkol asé, híinolla honódin endilla ekkattha óiye dé nái, ar héndilla uggúa komiti awas boinne dé nái, hén hoi bicí dhoilla comment ókkol gorér. Hítarar comment nozoriya híin ar eddá hottú sóhi yó, mogor yar age Hoibálla mouka noóil, mouka faidé yíanottú tará yó faida tuledde. Ar ziyán alem ulama muháddis mufti ókkole goijjé, yíano bicí kabile kobul, bicí behétor ham, Allar hókum nobir torika rokúnor bútottu ar Ruáingar kalcaror bútottu yó. Yárfore yó aijja hotá iín fúna foredde, siríf torika yó bec kom óiye, ar yar age héndilla honó mamalar mazé mozbut awaz nóbone de tólla. Ar iín beggúlunor juab ó siríf ekkán hamororé ói zabogói, hás gorí zibá ulumar dhái muháddes mufti ókkol ibá beggúlune zoldi aijja gorma gormi táiti dháñgorí uggúa uluma kaunsil ya uluma parti boni Bangladecór mazé boro boro Islami yunibásiti ókkol asé, madarasa ókkol asé, ziín Fotiya, Háthazari ar duniyair Rabata Islamiyar loi foijjonto totallukot gorí zoldi uggúa pawarful oganaizecon rejistar goríyaré siríf Ruáingar samajolla, siríf Ruáinga koumolla, zibáye fottí ekkán insáf gorí faribóu, ar ze kosúri goré, ar Islamor hélaf hoó, koumor hélaf hoó, ar kotole am gorér, dhoilla bodhoilla mamala macarat ókkolor mazé zeto dhilla nizami kanuni rokún asé, beggúlun amolot ai zabogói, yián óibode beggúlunor juab. Homos kom Arkanor azadilla, Ruáinga koumor hókolla, Ruáingar ulumar dhaiye kessú zimmadari ada gorí nofaillé yó, samaji ziín zimmadari asé, iín ada goríbolla ulumar dhaiye faisala loi pawar yían estemal goillé beggúlune juab fai zabogói, buk ói zabogói. Zetará ehón miyó miyó gorér, hítarar zubanó muhálafot gorá yó laimmo ziyóttor mazé hoor hámaha bízibou, ekkuare ham gorí di félo. Yián óilde ulumare mocuwara. Fúnoiya buzóiya Ruáinga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.